Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Santi Tarot. Salam mesra dari saya, apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan hatinya yang berantakan kerana dia mahukan kamu. Teman-teman, di topik bacaan hari ini, kita akan cuba menyimak mengapakah hati seseorang yang kamu cintai sedang berantakan detik ini dan mengapakah dia hanya mahukan kamu. Nah, tanpa melengahkan waktu, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya terapkan bahawa general reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap readingan yang dibentangkan. Teman-teman mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, seperti biasa ya, kita akan cuba mulakan dengan menarik energi seseorang ini. Siapakah dia yang hatinya sedang berantakan detik ini? Siapakah dia, seseorang yang hatinya sedang berantakan detik ini? Di sini ada King of Cups, teman-teman. Teman-teman, orang ini mempunyai perasaan yang cukup dalam untuk kamu ya. Saya menangkap beberapa di antara dia ini sudah lama menyimpan perasaan ini kepada kamu. Nah, orangnya sama ada sepantaran atau usianya jauh lebih tua dari kamu. Mempunyai kematangan emosi, kematangan fikiran, dan orang ini sangat stabil ya dari segi perasaannya kepada kamu. Dia tidak akan bertindak sebarangan. Dia hanya akan bertindak ketika dia memastikan tindakan si dia ini tidak akan menyakiti kamu dan tidak akan menyakiti mana-mana pihak. Orang ini sangat bertanggungjawab, khususnya dari segi perasaan. Dan dia sangat menyayangi kamu dan mempunyai perasaan yang cukup dalam untuk kamu di sini ya. Saya menangkap beberapa di antara dia di sini sudah lama memendamkan perasaan ini kepada kamu. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia yang detik ini hatinya sedang berantakan kerana kamu? Di sini Two of Wands. Saya menangkap energi kalian yang mungkin ya sedang tidak berkomunikasi dan dia mungkin sedang cuba mendiamkan kamu atau kalian seperti masing-masing mendiamkan satu sama lainnya. Saya menangkap energi dia kerana dia seorang yang sangat matang dari segi emosi dan fikiran. Dia seperti cuba mendiamkan kamu untuk mendamaikan situasi. Tidak mahu sebarangan bertindak seperti saya katakan tadi dan tidak mahu menyakiti kamu dan pihak-pihak yang lain. Seperti itu ya. Saya merasakan dia agak bingung dari segi perasaannya dan juga sedang memikirkan bingung dengan perasaan kamu, teman-teman. Saya menangkap dia seperti merasakan apakah perubahan itu hadir dari pihaknya atau ada perubahan yang sedang hadir dari pihak kamu. Nah, di sini teman-teman dia diposisikannya untuk membuat sebuah pilihan. Kerana dia tidak dapat membuat pilihan itu dengan baik, maka dia sedang mendiamkan kamu ya. Seperti tidak mahu ribet-ribet dahulu dan ingin mencari cara. Nah, detik ini saya menangkap energi si dia yang menggunakan intuisinya untuk menyelesaikan isu-isu di hubungan kalian. Wow, teman-teman, di sini ada The Devil. Nah, dengan kehadiran kartu ini di tengah-tengah teman-teman ya, saya tidak dapat menyingkirkannya. Sama ada penglibatan orang lain ya, mungkin ada pihak-pihak yang tidak mendukung ataupun penglibatan orang ketiga. Sama ada kamu yang berada di posisi orang ketiga. Sini pun ada 3 orang teman-teman. Kamu lihat ya, gambar ini agak lucu ya, ada 3 orang yang diikat di sini. Nah, jelas kita lihatkan ya, ada penglibatan 3 orang. Sama ada kamu diposisikan di pihak ketiga ataupun dia diposisikan sebagai orang ketiga dalam hubungan kamu. Nah, begitu ya. Nah, ini tidak dapat saya singkirkan jikalau kalian saling single. Dengan kehadiran ataupun kartu The Devil ini memperlihatkan seseorang yang benar-benar ya, energi yang cukup melekat dengan kamu, cukup tergoda dengan kamu, cukup tertarik dengan kamu, sangat obsesi dengan kamu, energi yang sukar dilepaskan. Walaupun dia cuba ya seperti mendiamkan hubungan kalian, mungkin tidak banyak berkomunikasi, ingin mendamaikan situasi, tetapi dia seperti mengalami kesukaran ya untuk move on,
untuk tidak memikirkan kamu, dan dengan kehadiran the devil ini benar-benar memperlihatkannya hatinya yang sedang berantakan teman-teman kerana kamu. Ini sudah pasti ya. Kita akan lihat lagi. Kacau balau jadinya fikiran orang ini ya. Nah, di sini pula ada death teman-teman. Beberapa di antara dia ini mungkin ya ada indikasi yang memperlihatkan dia orang masa lalu kamu. Mungkin mantan kamu dan sebagainya. Tetapi yang pasti orang ini sudah banyak berubah. Dia sudah banyak berubah dan ingin melakukan sesuatu yang baru di dalam hidupnya. Dia ingin mentransformasikan hidupnya dan ingin mentransformasikan hubungan kalian. Dia seperti memberi dirinya sebuah kesempatan untuk mendekatkan dirinya dengan kamu lagi. Kerana ada ketertarikan ini, walaupun dia sedar hubungan kalian ini mungkin sudah berakhir atau sudah berada di hujung tanduk. Tetapi kamu lihat ya, skeleton ini masih menyiram ya, yang memperlihatkan apa? Artinya dia masih ingin mewujudkan sebuah harapan agar pohon-pohon ini tumbuh kembali. Dia ingin mewujudkan sebuah kesempatan bagi dirinya untuk menggapai kamu lagi. Nah, ini berlandaskan ketertarikan dia kepada kamu dan tidak mahu ya melihatkan hubungan kalian berakhir begitu sahaja. Nah, teman-teman, Nine of Pentacles. Orang ini sering kepikiran terus. Hatinya jadi berantakan, dia tidak dapat tidur malam, tidak dapat berehat kerana sering memikirkan kamu ya. Siang dan malam fikirannya dipenuhi dengan kamu sehingga berantakan hatinya. Ketika dia ingin tidur, dia pasti akan termimpi sehingga membawa kamu ke dalam mimpinya, mungkin ya mengalami mimpi-mimpi yang buruk, mimpi-mimpi yang menakutkan dia, mungkin mimpi-mimpi yang mengindikasikan bahawa hubungan kalian akan berakhir kerana bersebelahan dengan death ya, maka dia tidak dapat tidur malam. Dia seperti diselami oleh perasaan takutnya sendiri ya, dia dihantui oleh perasaan takut ini sendiri, takut ditinggalkan, takut kehilangan kamu, afraid to face her own nightmare ya. Dia sangat takut untuk bersemuka ataupun berhadapan dengan mimpinya sendiri. Nah, orang ini sering memikirkan kamu dan sukar ya tidur malam akhir-akhir ini. Orang yang banyak kepikiran teman-teman. Page of Bats. Nah, orang ini mencintai kamu secara spontan ya. Ada kalanya dia seperti orang yang cukup santai. Ketika dia bertutur dengan kamu, dia tidak memfilter apa yang dia katakan, apa yang dia pikirkan. Itu yang akan dia sampaikan tanpa filter. Orang yang cukup direct, orang yang cukup santai mencintai kamu, orang ini sangat menyukai kebebasannya. Dia akan mengalami sedikit kesukaran untuk berkomitmen, tetapi dia merasakan perhubungan kalian ini seperti sebuah adventure. Dia merasakan hubungan dengan kamu ini cukup seru, having fun together, dan dia sangat bahagia dengan perasaan ini. Nah, orangnya teman-teman ya, sangat suka mencuri perhatian kamu dan perhatian orang banyak. Orang ini tidak sukakan kepada sebuah kekalahan. Dia sangat baik ya dari segi pekerjaan ataupun apa yang dia lakukan ya. Dia sangat seperti an expert ya dalam melakukan pekerjaannya dan sebagainya. Seseorang yang boleh diandalkan tetapi mencintai kamu secara spontan. Nah, di sini ada dua energi yang berbeza teman-teman ya. Sama ada kalian berurusan dengan seseorang yang sepantaran atau jauh lebih tua daripada kamu. When I say jauh lebih tua, mempunyai perbezaan umur yang cukup ketara. Yang lainnya, sebahagian daripada kamu mungkin berdealing ya dengan seseorang yang mungkin jauh lebih muda dari kamu. Nah, saya juga menangkap beberapa di antara kalian di sini mungkin masih lagi di awal perhubungan. Ada beberapa di antara kamu yang mungkin ya baru berkenalan dengan si dia. Ada banyak yang tidak jelas tentang orang ini. Mungkin kalian bertemu di the sosmed ya, maka tidak pernah bertemu, tidak tahu latar belakangnya. Cinta yang secara spontan. Okey guys, kita akan lihatkan lagi ya. Mengapakah hatinya berantakan detik ini? Mengapakah hatinya berantakan detik ini? Apakah penyebabnya? Mengapakah dia menjadi kacau balau ya dan berantakan hatinya detik ini? Apa yang sedang terjadi? Apakah yang penyebabnya? Ataupun yang menyebabkan ini ya? King of Pumpkins. Teman-teman, orang ini sepertinya ya terlihat dengan jelas ya. Dia mungkin seorang yang cukup mapan. Dari segi keuangan dan sebagainya, dia memiliki segala-galanya. Tetapi apakah yang membuatkan dia berantakan detik ini? Kerana dia kesepian. Dia mungkin mampu membeli apa saja yang dia inginkan. Dari segi keuangan dan kedudukan, dia cukup stabil. Tetapi teman-teman, dari segi hati dan perasaan, dipenuhi dengan kekosongan.
tidak ada kamu, tidak ada orang yang mencintainya. Dia merasakan begitu seperti, so what if I have everything, but I do not have you. Seperti itu ya, dia sangat kesepian, keseorangan. Beberapa di antara dia ini sudah agak berusia sebenarnya. Tetapi teman-teman masih terlihat ya, masih single. Mungkin tidak pernah bernikah, ataupun baru berpisah seperti itu ya. Mungkin juga single parents. Maka dia merasakan jiwanya dipenuhi dengan kekosongan. Dia seperti ingin mendapatkan perhatian daripada kamu, tetapi tidak diberikan. Maka dia kesepian ya. Ketika dia diabaikan seperti ini, dia hanya bertemankan sepi, mungkin juga ditemani oleh kucingnya, dan emosinya seperti tidak dipenuhi. Maka ini yang membuatkan dia ya ke arah hatinya yang cukup berantakan detik ini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Seperti apakah energi kamu ke dia detik ini? Seperti apakah pula energi kamu ke dia detik ini sementara hatinya berantakan? King of Imps. Di sini teman-teman ya, kamu lebih mengandalkan diri kamu, kamu lebih seperti mengharapkan diri kamu sendiri ya. Kamu seperti sudah mulai mandiri, ramai yang meminati kamu, maka kamu seperti menepikan dia. Saya menangkap kamu seperti mulai mengabaikan dia, tidak begitu memfokuskan ke arahnya. Bukan kerana kamu tidak cinta, in fact, kamu sangat mencintai dia. Beberapa di antara kamu di sini ya, juga mengalami gangguan ya di malam hari, tidak dapat tidur, ataupun terbangun dari tidur sambil menangis, kerana hanya memikirkan dia. Tetapi kerana kamu menyedari, kamu hanya dapat mengandalkan diri kamu sendiri, tidak mahu mengandalkan emosi kamu, perasaan kamu kepada si dia. Kamu mulai pasti bahawa kebahagiaan itu terletak di tangan kamu, maka kamu tidak mahu begitu terfokus akan dirinya. Tetapi bukan kerana kamu tidak mencintainya, seperti saya katakan tadi, beberapa di antara kamu di sini dikejutkan di waktu tidur di waktu malam, terjaga ataupun terbangun di waktu malam sambil menangis memikirkan dirinya. Tetapi kamu nekat di sini ya, kerana kamu juga memiliki keegoan yang luar biasa sebenarnya. Nah, berlandaskan keegoan ini, kamu menjadi keras hati, menata masa depan dengan baik, memfokuskan dengan pembaikan diri, memperbaiki kerjaya, keluarga dan keuangan kamu. Tetapi itu tidak berarti ya, kamu tidak mencintai dia. Kamu masih dihantui oleh bayang-bayang si dia. Saya tidak tahu apa yang berlaku di sini ya. Kalian dua-dua seperti agak ego, agak keras kepala, tidak ada yang mahu mengalah. Nah, sekali lagi teman-teman, ini pembacaan umum dengan kehadiran 3 king. King of Pumpkins, King of Ghosts dan juga King of Imps. I don't know you guys. Untuk kamu wanita yang menonton, sama ada kamu sedang berdealing dengan 2 orang pria dalam hidup kamu, seorang lagi mungkin merupakan sosok orang tua yang berpengaruh, mungkin ayah kamu, pakcik kamu, abang sulung kamu, yang sangat berpengaruh dalam hidup kamu, yang menasihati kamu bagaimanakah kamu harus menjalankan hubungan ini, bagaimanakah kamu harus memilih pasangan yang tepat. I don't know you guys. Tetapi yang pasti, ada juga sedikit energi yang mengindikasikan salah satu daripada mereka ini merupakan pasangan sah, salah satu lagi merupakan orang ketiga, dan ada seorang lagi ya, yang mungkin memendam rasa mencintai kamu dalam diam. Nah, kamu sesuaikan sendiri ya, kerana dari awal tadi saya menangkap energi seseorang yang diminati ramai. Di sini kita ada 3 kartu kerajaan atau 3 court cards yang mengindikasikan dengan jelas ada penglibatan 3 orang pria. Nah, jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, terbalikkan sahaja, kerana ini hanyalah gambar dan kita tidak akan tertakluk kepada gender. Tetapi dengan kehadiran 3 kartu kerajaan ini ataupun 3 court cards mengindikasikan kehadiran 3 orang di dalam pembacaan ini. Saya tak tahu teman-teman ya, sudah pasti hatinya dibuat berantakan jikalau kamu seorang yang diminati ramai. Kamu mungkin seorang wanita yang cukup jelita, cukup cantik, kamu mungkin seorang jejaka yang cukup tampan, yang diminati ramai. Maka kamu tidak akan tahu ya, energi siapa yang akan ketarik di sini. Pemuja rahasia kamu juga mungkin sedang berantakan hatinya kerana kamu. 3 court card teman-teman. Kamu sesuaikan ya. Baik teman-teman, kita akan teruskan ke pembacaan hari ini. Kita cuba lihatkan lagi mengapakah hatinya sedang berantakan detik ini. Kita cuba lihatkan dengan lebih jelas lagi. Apakah yang membuatkan dia berantakan detik ini? Apa yang terjadi di hubungan kalian?
sehingga dia tidak dapat tidur malam, dan beberapa di antara kamu di sini mungkin terbangun di waktu malam sambil menangis. Kerana saya menarik energi itu ya. Wow, Four of Ghosts teman-teman. Di sini ada yang ditinggalkan bersendirian, ataupun ada yang sudah mulai bosan dan beredar pergi. Sama ada kamu ataupun si dia yang sudah merasakan sisi pengabaian. Sama ada kamu diabaikan atau dia yang diabaikan. Mulai merasakan seperti perhatian itu tidak lagi diberikan. Ketika dia tidak mendapat perhatian kamu. Nah, mungkin ya, perhatian khusus dari kamu yang dia inginkan, bukan dari yang lainnya. Maka ini membuatkan hatinya berantakan ketika tidak mendapatkan perhatian khusus dari dirimu. Kerana dia tidak melihatkan teman-teman kepada tawaran cinta yang lain yang dia mahukan, hanya kamu. Hanya kamu yang dia pilih dan bukan orang lain. Jelas terlihat di kartu ini ya. Ada tawaran cinta, kamu lihat. Ada tawaran cinta. Tetapi dia seperti ignore, mengabaikan ya. Kamu lihat ada dua hantu comel ini yang memanggilnya, tetapi dia mengabaikan. Ada di depan dan di tepi, tetapi dia hanya seperti berpeluk tubuh. Tidak mahu menghiraukan sebarang tawaran yang diberikan. Ini benar-benar menjawab ke tema ya. Hati yang berantakan kerana dia hanya mahukan kamu dan kamu. Kamu lihat daripada raut wajah di gambar ini. Orang yang no longer interested with others. Dia tidak berminat dengan yang lainnya. Yang hanya dia tumpukan di dalam hatinya, renungan tentang kamu. Ada bulan di sini. Seseorang yang merenungkan kamu, merindukan kamu. Hanya kamu yang dia inginkan. Nah, di sini teman-temannya kartu yang saya tarik tadi ya, memperlihatkan dengan jelas ya, dia banyak menghabiskan waktu dengan rakan-rakannya, tetapi masih ada merasakan kehilangan. Ada sesuatu yang hilang ketika dia meluangkan waktu dengan rakan-rakannya, ketika kamu meluangkan waktu dengan rakan-rakan kamu, kerana yang dia inginkan untuk diluangkan waktu bersama adalah kamu. Ingin bertemu dengan kamu. Nah, pertemuan ini mungkin ya tidak dapat diwujudkan dalam waktu dekat, ataupun mungkin ada cancellation, tidak dapat bertemu kerana mungkin jarak jauh dan sebagainya, maka ini membuatkan dia benar-benar berantakan. Mungkin ada sudah merencanakan ya, ada di antara kalian yang merencanakan untuk bertemu, untuk meraihkan sesuatu, janji hanya tinggal janji, dan pertemuan itu masih tidak direalisasikan. Di sini ada Two of Wands teman-teman. Saya merasakan energi si dia ini yang berada di sebuah sudut ya. Dia merasakan dia perlu datang memperjuangkan kamu dan mewujud atau merealisasikan pertemuan ini. Dia tidak mahu lagi dibuat menanti. Saya menangkap energi dia ini yang sering dibuat menanti-nanti. Teman-teman, berbijaksanalah ketika mendengarkan readingan. Ada kalanya readingan ya, energi readingan ini boleh terbolak-balik. Kamu sesuaikan ini energi dia atau energi kamu, seperti itu. Saya menangkap teman-teman bagi memudahkan bacaan, kita fokus ke arah dia. Dia merasakan seperti dia sudah lama dibuatkan ternanti-nanti dan ingin datang memperjuangkan kamu ya. Beberapa di antara dia ini mungkin berjarak jauh ya, long distance relationship, dan dia merasakan sudah dibuat ternanti-nanti begitu lama dan perlu datang bertemu dengan kamu, merealisasikan pertemuan itu. Jikalau tidak melakukan ini, hatinya akan berterusan berantakan kerana yang dia mahukan hanyalah kamu. Four of Pumpkins. Hubungan kalian jelas terlihat ya, sedang jeda, sedang stuck, tidak banyak kemajuan, dan dia sangat takut kehilangan kamu detik ini. Ketika dia merasakan insecure seperti ini teman-teman, ini yang membuat ataupun mendorong si dia ini untuk membuat rencana datang mencari kamu. Dia sedang merencanakan ini, memberanikan dirinya untuk datang mencari kamu. Ini kepastian daripada hatinya. Kerana hatinya akan terus-terusan berantakan jikalau dia tidak memulakan sebuah aksi bertemu dengan kamu. Orang ini sangat takut kehilangan kamu, teman-teman. Dan dia akan pastikan, saya tertarik banyak kartu ya, dia akan pastikan yang dia datang memulakan sebuah aksi. Berlandaskan ya, hatinya yang sedang berantakan ini. Kita lihat lagi, mengapakah dia sedang berantakan? Saya merasakan teman-teman ya, bukan saja kalian tidak bertemu, bukan saja dia merasakan dia diabaikan, dia merasakan seperti tidak banyak kemajuan ya, hubungan yang stuck. Tiba-tiba hubungan ini tidak berjalan dengan baik dan dia mulai merasakan kehilangan kamu. Seperti kamu mulai perlahan-lahan ya, pergi dari dirinya. Ketika dia pasti ini yang dia rasakan,
ini yang membuatkan hatinya berantakan ya. Kita lihat lagi nah, Ten of Badges teman-teman. Tidak ada komunikasi di antara kalian. Ada yang mematikan komunikasi, ada yang mengakhiri hubungan ini, ada yang memutuskan sepihak tanpa ada kata putus. Dia sudah dapat merasakan ini melalui intuisinya, perasaannya. Dia dapat merasakan yang kamu melakukan ini tanpa memberi kata putus. Mungkin ya dia mengalami mimpi yang buruk akhir ini yang memberitahu dia seperti saya katakan di awal tadi ya, bahawa hubungan ini sudah berakhir. Dia mendapatkan jawapannya melalui sebuah mimpi yang meyakinkan dia bahawa hubungan ini sudah berakhir. Bagaimanakah ini berakhir? Dimulakan dengan kalian tidak berkomunikasi, ada yang memblokir dan kemudiannya putus begitu sahaja. Ketika dia pasti dan yakin something is wrong somewhere, kamu mengakhiri hubungan ini, dia benar-benar tidak bersedia sebenarnya kehilangan kamu. Nah, ini yang membuatkan hatinya sangat berantakan. Dia merasakan ada unsur-unsur pengkhianatan di sini. Saya tidak tahu ini energi kamu atau dia ya, yang merasakan ada mungkin ya penglibatan orang ketiga yang mengkhianati hubungan kalian. Dengan kehadiran pihak ketiga itu ya, berlakulah sesuatu yang tidak begitu indah di hubungan kalian, sehingga kamu atau dia mematikan komunikasi untuk mungkin ya memikirkan kembali hubungan ini. The Emperor. Saya menangkap teman-teman ya, orang yang mencapai keputusan yang cukup tegas. Dia walaupun sedang dalam berantakan ya, dia mencapai keputusan yang cukup tegas atau bertegas untuk tidak berganjak pergi dari hubungan ini. Ketika hatinya berantakan, what does that mean? Dia berjuang dengan dirinya sendiri. Sama ada untuk pergi ataupun stay. Tetapi saya lebih melihat ya, dia ingin stay dalam hubungan ini. Walaupun dia mungkin tidak banyak pergerakan, mungkin tidak banyak emosi yang diekspresikan, tetapi dari segi hati dan perasaannya dia tidak mahu berganjak. Walaupun mungkin di antara kamu di sini memblokir, tidak mahu berkomunikasi, dia menanti dengan penuh kesabaran. Menanti dengan harapan yang kamu akan change your mind, mungkin akan kembali terkoneksi dan berkomunikasi dengan dirinya. Dia tidak berundur, dia tidak pergi ke mana-mana. Nah, ini yang sedang terjadi ya, ketika dia menanti seperti ini dengan penuh kesabaran. Ini yang membuatkan hatinya berantakan, teman-teman. Tidak tahu ya, bergerak salah, tidak bergerak salah. Nah, apatah lagi jikalau ada orang ketiga dalam hubungan kalian di sini. Bottom of the deck, Nine of Ghosts. Memang tidak banyak pergerakan daripada dia ya. Orang ini sepertinya mager ya. Walaupun hatinya berantakan, dia mager. Kerana orang ini play safe. Dari segi emosinya kepada kamu, dia cukup bahagia. Dan dia ingin main aman. Dia tidak mahu ribet-ribet dengan kamu dan berlakulah nanti pertengkaran dan kekacauan. Itu yang ingin dia elakkan demi menjaga hubungan baik dengan kamu. Kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Detik ini dia benar-benar keseorangan ya. Mungkin banyak menghabiskan waktu dengan rakan-rakannya, menghabiskan waktu seorang diri ya, tersengih-sengih ya, senyum-senyum seorang diri dengan menghibur hatinya. Tetapi sebenarnya dia cukup kesepian. Dia kelihatan seperti menampilkan yang dia baik-baik sahaja. Terlihat kuat. Terlihat kuat di mata kamu dan orang lain. Tetapi jauh di dalam hatinya dia cukup kesepian. Cukup kesendirian. Tetapi dia tidak mahu menampilkan sisi ini kepada kamu atau rakan-rakannya. Kamu tahu teman-teman, dia sedang merindukan kamu. Sedang memikirkan kamu. Ketika memikirkan memori di antara kalian ya, dia bersemangat kembali. Dan dia hanya hidup ya berlandaskan semangat ini. Memimpikan kamu, memikirkan kamu, merenungkan kamu, sangat ingin bertemu dengan kamu. Kerana di sini terlihat dengan jelas ya, ada kepuasan emosi ketika dia menghadirkan kamu dalam hatinya. Orang ini hanya mahukan kamu. Cukup dengan kamu seorang dia sudah puas hati. Tidak perlu yang lainnya. Baik teman-teman, zodiak terkuat yang terlihat di sini sepertinya ya, Aries tidak pernah meninggalkan saya. I don't know why. Aries cukup kuat di readingan kali ini. Kita juga ada Taurus, Pisces, Capricorn. Aries hadir 2 kali. Gemini, Cancer juga ada di sini teman-teman ya. Cancer juga cukup kuat. Aries hadir 3 kali. Capricorn, Gemini, yeah. Aries, I think about 4 times here. We have 4 cards indicating Aries here, teman-teman ya. Ada 4 kartu yang memperlihatkan energi Aries. Wow, maka jikalau saya lihat secara keseluruhan ya,
Elemen api cukup mendominasi hubungan ini. Nak apatah lagi, kartu di tengah ini berapi-api yang memperlihatkan 3 orang diikat atau dirantai ya. Energy the devil. Capricorn cukup kuat di sini. Teman-teman, ini mungkin zodiak kamu atau ini mungkin zodiak si dia. Aries, Leo, Sagittarius mendominasi. Capricorn, Taurus, Virgo lebih ke arah Capricorn. Gemini, Libra, Aquarius. Saya lihat ya teman-teman di sini ya. Gemini dan Aquarius yang lebih kuat. Pisces, Cancer, Scorpio. Lebih ke arah Cancer dan juga I think lebih ke arah Cancer di sini. Okay guys, semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Kita lihat lagi ya. Mengapakah hatinya begitu berantakan? Mengapakah dia hanya mahukan kamu? Mengapakah dia degil, tidak mahu yang lainnya, tetapi hanya mahukan kamu seorang? What is so special about you? Let's see guys. Apakah yang begitu istimewa tentang diri kamu sehingga membuatkan hatinya begitu berantakan, tidak mahu yang lain, hanya inginkan kamu, kamu dan kamu. Balik-balik ke kamu lagi, balik-balik ke kamu lagi. Nah, mengapakah begitu? Mengapakah hatinya begitu berantakan, begitu nekat tidak mahu berundur dan hanya menginginkan diri kamu untuk dirinya? Walaupun dia mungkin mendapat penawaran cinta yang lain, tetapi dia tidak mahu. Responsibility. Teman-teman, kamu orang yang cukup istimewa, seorang yang cukup devoted, seorang yang cukup faithful dan loyal, dan on top of that, kamu seorang yang cukup boleh diandalkan. Kamu orang yang cukup bertanggungjawab. Kamu bukan seorang yang hanya datang dan pergi, tapi kamu benar-benar, jikalau kamu mencintai seseorang itu ya, kamu benar-benar care, cukup peduli, cukup bertanggungjawab. Tidak pernah dia lihatkan sisi ini ya di orang lain. Orang lain mungkin just had a crush ya, mungkin cuba meminati ya, cinta sesaat seperti itu. Tetapi dengan kamu ya, benar-benar cinta yang penuh bermakna. Cinta yang benar-benar ada tanggungjawabnya. Benar-benar ada sikap kepedulian, benar-benar mengambil berat akan dirinya, benar-benar memerhatikan dia. You really care. Ini yang dia rasakan ya. Jikalau ini energi pasangan kamu sendiri, cara dia memandang kamu ya, kamu penuh dengan tanggungjawab. Ketimbang orang lain yang hadir, kamu orang yang benar-benar bertanggungjawab. Forever young. Kamu tahu teman-teman, kamu sentiasa mewujudkan sesuatu yang fun dengan dirinya sehingga dia tidak pernah merasakan bosan. Dengan kamu ya, is something unique about you yang menghidupkan kembali hubungan kalian sehingga dia merasakan ya, berjiwa muda, awet muda walaupun usia si dia ini ya, sudah lanjut. Tapi dengan kamu ya, cinta kamu ini benar-benar menyemarakkan ya, api di hatinya. Nah, kamu lihat di sini. Jikalau ada penglibatan orang lain, ya, ini cinta yang cukup hangat. Sehingga kalian merasa muda kembali. Seperti kalian berada di lingkungan umur ya 20-an. Seperti itu ya. Seperti merasa awet muda, hubungan yang tidak pernah membosankan, hubungan yang cukup seru. Seperti itu. Love language affirmation. Di sini teman-teman ya, dia merasakan dunia yang cukup bahagia dengan kamu. Kata-kata kamu yang kamu utarakan kepada dia, walaupun percakapan, perbualan biasa, ini cukup meyakinkan. Segala sesuatu dari kamu, bahasa tubuhmu, perkataan kamu, perbualan kamu, cara kamu memandang si dia, cara kamu memperlakukan dia, segala-galanya seperti sebuah affirmation ya, bahasa cinta yang cukup meyakinkan. Nah, seperti itu. Sehingga dia tidak perlu diyakinkan lagi. Orang lain mungkin perlu meyakinkan dia. Tetapi dengan kamu ada fondasi yang cukup hebat, cukup kuat. Itu yang membuatkan dia teman-temannya berantakan untuk melepaskan kamu. Apatah lagi jika hubungan kalian sedang jeda. Twin Flame Union. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya, kembali disatukan atau bertemu dengan orang masa lalu kamu. Mungkin ada yang dari orang masa lalu ya. Dan di sini ada energi Twin Flames teman-teman. Cinta yang masih membakar, cinta yang masih hangat. Sehinggalah detik ini dia masih merasakan cinta itu dan tidak mahu melepaskan kamu pergi. Ya, dia tidak mahu melepaskan kamu pergi dan ini membuatkan hatinya cukup berantakan. This guys, wow. Ini terlihat dengan jelas apa yang saya sebut ya daripada awal bacaan. Ada seseorang yang menutupi perasaannya, memakai topeng. Ketika dia memakai topeng dan berterusan memakai topeng, kamu lihat dia kartu pertama. King of Ghosts ini, kamu lihat gambar ini.
Cuba zoomkan gambar ini, teman-teman. Dan wanita di sini dan lelaki di sini. Ketiga-tiga mereka memakai topeng. Ini menunjukkan apa? Beberapa di antara kamu di sini mungkin mempunyai pengagum rahasia atau seseorang yang menutupi perasaannya dari awal lagi, yang sudah lama memendam rasa tetapi tidak pernah mengungkapkan perasaan cintanya kepada kamu. Ini yang memungkinkan ataupun mendorong hatinya menjadi berantakan. Ketika di saat dia mulai kehilangan kamu, dia menyalahkan dirinya. Mengapakah dia tidak berterus terang? Mengapakah dia tidak berterus terang memberitahu kamu yang dia mencintai kamu? Ini mungkin ya pengagum rahasiamu. Kehadiran 3 court card, teman-teman. 3 pria yang berbeza. Nah, mungkin kamu di sini ada pemuja rahasia yang kamu tidak ketahui. Salah satu daripada mereka menutupi perasaan ini sehinggalah detik ini. Nah, walaupun tidak diutarakan perasaan ini, dia juga tidak bertindak untuk mundur dari koneksi ini. Masih ingin maju ke depan, maka hatinya begitu berantakan ya, sama ada perlu memberitahu kamu ataupun tidak. Kerana dia sudah merasakan, jikalau dia terus-terusan menutupi perasaan ini, dia bakalan kehilangan kamu. Kerana beberapa di antara kamu sudah mula mematikan komunikasi. Falling in love, guys. Falling in love. Orang ini baru menyadari, baru-baru ini, setelah begitu lama mengenali kamu, menjalankan hubungan ini. Nah, ini mungkin salah satu daripada mereka ya, atau ketiga-tiganya baru menyadari bahawa semakin ke sini, dia baru menyadari bahawa falling in love. Mungkin sebelum ini dia menghadirkan kamu sebagai seorang teman tetapi mesra ya, sesuatu yang tidak pasti, hubungan tanpa status. Tetapi semakin ke sini, dia mulai menyadari bahawa dia sangat memerlukan kamu. Tanpa kamu, dia tidak boleh. Dia jatuh cinta dengan kamu dan dia tidak menyadari ini. Ketika dia mulai menyadari ini mungkin terlambat. I don't know ya, apa yang terjadi sehingga membuatkan perasaannya mulai berantakan. Kerana dia sudah dapat merasakan bahawa dia kehilangan kamu. Kamu mungkin sudah beredar pergi, mungkin ada yang sudah tidak minat lagi ya, berubah hati, atau kamu lebih memfokuskan ke arah pekerjaan, keuangan kamu. Kamu tidak begitu memfokuskan ke arah dirinya. Benefit of the doubt. Give your relationship a chance. Demi memberi sebuah kesempatan kepada kalian ya. Dia seperti berantakan. Apakah kamu akan memberikan kesempatan cinta kepada dirinya? Apakah ini akan berakhir dengan sesuatu yang berbuah manis? Ataupun kesempatan ini mungkin tidak akan dia dapatkan. Kita lihat lagi teman-teman ya. Apakah yang akan dia lakukan ke depannya dalam waktu dekat ini berlandaskan perasaan yang sedang berantakan ini? Kita cuba lihatkan daripada aksinya. Apakah dia akan lakukan sesuatu untuk kamu di hubungan ini? Mungkin ya bagi dia yang menutupi perasaan mungkin akan bersikap berterus terang ya, memberitahu kamu ataupun melakukan sesuatu agar kamu sedar akan perasaannya untuk kamu. Dia tidak mahu lagi berterusan berantakan dari segi hatinya kepada kamu. Apakah yang akan dia lakukan dalam waktu yang terdekat ini? Wow, teman-teman, dia akan sentiasa tenang seperti kartu di atas ini ya. Orang ini mempunyai emosi yang cukup matang. Maka dia akan bertenang, menenangkan situasi, dan saya melihat ada gambar ikan-ikan yang berenang ya. Orang ini akan datang mencari kamu. Dia akan hadir lagi dalam hidup kamu dalam situasi yang tepat. Ketika situasi kalian seperti air ini, tenang. Dia tidak akan hadir di waktu yang mungkin melibatkan orang lain, mungkin ada orang di sebelah kamu. Ketika situasi tenang seperti air ini, breathe. Dalam keadaan yang cukup tenang, dia akan datang mencari kamu. Ini yang saya tangkap di sini ya. Sesuatu yang akan dia wujudkan. Kita lihat lagi ya. Di sini ada learning. Kamu tahu teman-teman, dia tidak akan putus asa kepada hubungan kalian kerana dia sedar banyak yang dia pelajari, baik dari segi minda, pikirannya, dari segi emosi dengan kamu. Dia belajar menjadi matang kerana cinta yang kamu berikan, cinta yang kamu tunjukkan. Dan di sini adalah proses pembelajaran. Dia mengenali hati budi kamu dan dia juga menyedari hati budi dirinya sendiri. Apa yang perlu dia berikan kepada kamu. Kamu banyak menyedarkan dia agar don't be selfish, don't be too self-centered ya. Ketika kamu memberikan cinta dengan penuh kepedulian,
Ini memberikan dia pelajaran hidup, teman-teman. Ketika seseorang ini belajar, ya, bukan saja jatuh cinta dengan kamu, tetapi sempat belajar dari hubungan ini. Ini akan menguatkan fondasi cinta kalian. Dia tidak akan mundur dari koneksi yang seperti ini. Saya menangkap seperti dia akan maju, ya, kerana dia merasakan banyak yang perlu dia pelajari dari kamu dan dia masih ingin pelajari ini. Beberapa di antara kamu di sini ada fokus anak, teman-teman, kerana ada gambar seorang anak di sini, ya. Mungkin orang ini berhubungan baik dengan anak kamu jikalau kamu single parents, atau kamu mempunyai koneksi yang cukup baik dengan anak dia, atau ini anak kalian. Nah, ini pengikat kasih yang mendekatkan kalian. Mungkin, ya, contoh lain seperti ini. Jikalau kamu single parents atau kedua-duanya, atau dia single parents, dia mungkin sering datang kepada kamu, mungkin, ya, memberikan didikan seperti a tuition class, ya, to your child, memberikan tunjuk ajar, mungkin membimbing, ya, dengan homework, ya, kerja-kerja sekolah anak kamu, anak dia. Nah, ini mengikat hubungan yang cukup baik dengan anak kamu atau anak dia. Learning something got to do with school work, sesuatu yang dipelajari, ya, maka ini membuatkan dia ingin meneruskan ini ke depannya. Mungkin mempunyai hubungan yang baik dengan anak kamu. Seperti itu, ya, kamu sesuaikan. Di sini, teman-teman, dia akan mulai remove the boundaries. Jika ada sempadan di antara kalian yang memisahkan, dia ingin remove, ya, dia ingin tidak ada sempadan lagi, menyingkirkan sempadan itu. Dia mungkin ingin kembali berkomunikasi dengan kamu, datang mencari kamu dan mewujudkan lagi sebuah jalan. Dan di gambar ini kamu lihat ada jalan, seseorang yang ingin datang mencari kamu. Ada jalan untuk dia datang mencari kamu dan dia akan wujudkan jalan itu. Di sini ada strength. Wow, ada gambar macan, teman-teman, ya. Mungkin ada yang bersiul macan di sini, sama ada kamu yang bersiul macan atau dia bersiul macan. Yang pasti macan ini semakin bertenaga, ya, untuk datang menghidupkan kembali semangat ataupun api cinta ini dan dia akan datang mencari kamu. Dia ingin memberikan kamu peringatan bahawa cinta ini masih berjalan, dia tidak ke mana-mana dan dia ingin datang mendekatkan dirinya dengan kamu. Dia merasakan kamu ini sudah seperti sudah dia takluki. Kamu berada dalam teritorinya dan dia tidak mahu mengeluarkan kamu daripada kawasannya. Seperti itu, ya. Maka orang ini akan mewujudkan sebuah jalan ke depannya dalam waktu dekat ini untuk mencari jalan mendekatkan dirinya dengan kamu. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan lagi, ya. Saya akan bukakan kartu yang terakhir di sini. Saya masih belum mengambil kartu itu sebenarnya. Sebentar, teman-teman, ya. Kita cuba lihatkan daripada pesan-pesan dia kepada kamu. Hati seseorang yang berantakan. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu detik ini? Hati seseorang yang berantakan, apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu detik ini? Kita cuba lihatkan di sini, ya. Ini kartu terakhir yang akan saya buka. Apakah yang ingin dia beritahu kamu detik ini berlandaskan hatinya yang sedang berantakan detik ini? Apakah yang ingin dia sampaikan di sini? Mungkin ada ungkapan-ungkapan yang hanya kamu seorang tahu saja, teman-teman, ya. Ini mungkin khususnya untuk kamu. Kita cuba dengarkan. Ada kalanya ketika kamu memfokuskan ke arah sebuah pembacaan, ya, the last minute ada energi yang ketarik. I never felt this way before. Kamu tahu, teman-teman, hati yang sedang berantakan ini menyedarkan dia tidak pernah merasakan cinta yang seindah ini dengan kamu. Tidak pernah merasakan cinta yang begitu real dengan kamu. Yang cinta yang benar-benar hidup. Cinta yang tidak pernah mementingkan diri. Tidak pernah dia rasakan ini. Hanya ketika hatinya berantakan, dia disedarkan ke arah ini. You are in every music I hear. Nah, ini bukan salah saya, teman-teman, ya. Muzik ini sentiasa hadir dalam pembacaan saya. Setiap kali dia mendengarkan sebuah lagu dan irama, energi kalian akan ketarik lagi dan lagi. Kamu mungkin pernah mendedikasikan lagu kepadanya, dia mungkin pernah mendedikasikan lagu kepada kamu. Saya tiba-tiba menangkap energi cinta yang sudah cukup lama di sini. Mungkin atas 35 tahun, lagu ini juga merupakan lagu klasik, ya, lagu yang sudah cukup lama, tetapi masih dimainkan di hati dan mindanya ketika dia mengingati kamu. Ketika jiwa dan hatinya berantakan, dia akan memainkan lagu klasik ini demi mengingati kamu. Tidak pernah melupakan kamu, ya. Kita akan lihat lagi. My whole being, body, mind and soul is attracted to you.
Nah, ini dapat dilihat dengan begitu jelas dari kartu The Devil ini. Badan, minda, jiwa, segala-galanya tentang dia sangat tertarik ke arah kamu. Orang yang benar-benar terobsesi dengan kamu. Ini jelas terlihat daripada dua kartu ini. Dan perasaan seperti ini, teman-teman, masih wujud. Ketertarikan ini masih wujud sehinggalah detik ini. Orang ini masih jatuh cinta, maka dia begitu berantakan untuk tidak mencintai kamu, ya. My heart leads me to you. Ketika mendengarkan hatinya, mendengarkan lagu dan irama yang cukup klasik ini, hatinya mendorong dia pergi mencari kamu. Maka dia akan mewujudkan sebuah jalan. Kamu zoomkan ke gambar ini, ya. Dia akan mewujudkan sebuah jalan, mencari jalan pulang itu ke kamu. Kamu lihat seseorang yang akan mewujudkan jalan untuk mencari kamu. My heart leads me to you. Nah, daripada perasaan yang kuat ini, teman-teman, hati ini mendorong dia mencari kamu. Ini begitu indah sekali, ya. Nah, berlandaskan hatinya yang berantakan, baru dia menyedari semua ini. Kita lihat lagi, ya. Distance never separate us. Jikalau kalian sedang berjarak jauh, ataupun mungkin, ya, berjarak dari segi hati, apapun itu, jarak ini tidak pernah memisahkan kalian. Tidak pernah memisahkan kalian. Ada energi yang mengkoneksikan. Nah, sekali lagi, teman-teman, cuba kamu pikirkan, jikalau tidak ada koneksi energi yang berjalan atau mengkoneksikan kalian, apa bisa, teman-teman? Hatinya jadi berantakan. Hatinya hanya akan jadi berantakan jikalau ada koneksi energi di antara kalian. Jikalau tidak ada energi, tidak ada lagu dan irama, masakan hatinya boleh berantakan. Pikirkan ini, teman-teman, ya. Baiklah, teman-teman, saya akan buka beberapa initial untuk kalian di sini. Kita cuba lihatkan, ya, siapakah dia yang detik ini hatinya sedang berantakan kerana kamu. Jikalau tidak ada initial di sini, teman-teman, ya, jangan bikin pusing, ya. Itu tidak penting. Ini hanya pembukaan sampingan. Jikalau ada initialnya, it's good for you. Jangan lupa, teman-teman, ya, it's very hard for me to please everybody. Ini bukan pembacaan peribadi dan ini hanyalah pembacaan umum, maka akan menarik energi banyak orang. Tidak semua kartu-kartu yang dibuka ini akan resonate dengan kamu. Ambil mana yang resonate sahaja. Yang tidak resonate diketepikan atau disingkirkan. Ada kalanya, ya, sampai ke pembacaan di tengah-tengah, ya, masih tidak dapat menarik energi. Kadang-kala sampai ke penghujung pembacaan baru kamu dapat merasakan, ya, energi itu ketarik. Nah, ada seperti itu, teman-teman, ya. It depends. Kamu tahu kenapa depends? Kenapa ia bergantung? It depends on your focus. Ada kalanya ketika kamu memulakan, ya, mendengar readingan ini, kamu mungkin tidak fokus. Nah, energi itu bakalan ketarik di penghujung pembacaan ketika kamu mulai fokus. Nah, begitu, teman-teman, ya. Ini hanyalah penjelasan sedikit dari saya, agar kamu dapat memahami dengan baik bagaimana untuk mengikuti pembacaan yang selanjutnya. Bukan tarot reader saja yang perlu fokus ketika membaca. Kamu yang mendengar juga sebenarnya perlu fokus. Okay, guys, X X-ray, Z Zulu, U Uniform, E Echo, B Bravo, F Foxtrot, L5 I India, C Charlie, D Delta, T Tango, S Sierra, V Victor dan O Oscar. Saya harap, ya, pembacaan hari ini dapat menjelaskan siapakah orangnya yang hatinya sedang berantakan kerana dia hanya menginginkan kamu. Okay, guys, sampai di sini dahulu buat readingan kali ini. Tetap bersemangat and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.